the best of times, you walk me through my darkest days. Why must I turn around? I ask myself. This just ain't fair, so hard to bear. I'm not really sure these days, You walk me, you talk to me. Hard to bear. Míle fáilte, cé chóilsúb, seo Gaeilge Weekly agrad iver a nícha chuig, mis liam ó Learn Irish Online, agus rís tá sibse, nó beidir don chéador, tá sé éisteacht le Gaeilge Weekly an seo a hagad amach gach céadaoin le trí leagans ar friúil ag a chathair clog am na hÉireann. Beidir orintanta bíon daoine ag rá cin fábal tú grá am na hÉireann. Well, dús just chun cabhrú lumsa, mar tá mise mo choní sa Spáin, so cúga clog an so, gach céadaoin. A comála sin, ni bhíonach seasca fan géad den lucht éisteachta ag éisteacht in éireann. An sin carcha fan géad, nó hartar carcha fan géad, beidir beagnaí níos mú. Bíonn siad ag éisteacht ón rí Déanta, na Stát Déanta, an Astráil, Canada, áit na dhearfriúil an Bheilg, an daoine sa Bheilg, stocha beidir Brussels agus an Taontas Orpach mar sin agus daoine géirí Gaeilge ólam hallan sin an sios sa Spáin, fiú ceapan go bhfuil sé sa top 10 mar dearfa agus an Gearmán agus an Túla. Ceapan sin an top 10, well, an oirearnach ar na mise seic ar éanos. Constáisih, gus tásúlam go bhfuil chuileród go má libse, gachud go man seo tá saoire tar éis tosú an seo sa bhil, tá grín is scoid san na bhlach, hartar cúchéim nó séchéim Celsius, well, ní cúchéim nó séchéim Celsius, cúchéim nó séchéim is 20 Celsius. Bíod nach gach lá an so agus mar luí mé cúpla óir ar an budcréile go dtí seo, cai tú taitnamh agus sult a bhaint as an gcuid seo den líon mar ag an cúpla mí ba sé róthe an son ní bhaid tú an táda a dhéanú agus fiú an tacht an seo bhí arm dul amach chun rib beagnaí níos luútha agus na chuid a dhéanú ag an 9 10 clog ar madsan mar fiú meán leig 2 clog an pranóna ach bín sé deacar leis an seocht sin ach ní méid tuairt amach ar churbe bhí mé néir an tatan scate agus ní rá an aimsir róchan sa mars gannách fíor bhuaich a sin agus scoil an seans agam cúpla réis aáil mar dearfá i mBéarla. So, in your guys, we make very large free Conas a Thosaigh Learn Irish Online. If you make large on the market really free Learn Irish Online or bud credit, take no Jane America stoch on large free top yella, nachwil buinsa less on Gaeilge. Agus ar nó má tatu géirí níos mór rudí maidse le Learn Irish Online chlustal féidir leat a bheith i do bháil ag Patreon ar ar Patreon nó fiú féidir leat cuasa thosaigh ar Learn Irish Online. Ní ra mé réí láirt go dtí so mór an faoi like an coolra ag buint le Learn Irish Online agus chun sa thosaigh Learn Irish Online tá post lá aimsir agam inis ag déanamh an rud seo ag crothú content le daoine ag fólam na Gaeilge. So Conas like Harle sé sin agus orta bín mé féin le chur an ceis sin armsa mar ní bhíon mé féin ró chénsa ach an aird. Ach go buna suchas tócha caiithmuid dul ní mé chun leabhart swin Gaeilge agus cén fábhfuil Gaeilge am is choilead mar sin mar tá sé sin lútsam cúpla ó ribh ar an budcréile go háirithe má haontas arás go dtí an Q&A dar bhenim C and F a rinne muid hart ar mí go le ó hin beidir níos hart ar agrán 8 so bhí mé láirt beginning fin Gaeilge agus cúpla ó ribh ar fudcréiltí eile, cin chuohfuil Gaeilge am sa scacrad mar sin. Ach, tá mé níos mó chun leabhart faoi an actually múna na Gaeilge agus ag tosúach lei sin. So stocha caiimiid dorás go mí úl 2020. So drastal mise ar an ollscoil in ollscoil limní agus rinne mé stad ar an Uaireachtacht journalism so ní anna mé ein stad. Well, actually, bhí an Gaeilge am mar míonábhar sa minority subject ní sin an tascán is fearr a cad é mBéarla optional subject no minor is tócha mar dearfa hall sna Stát Déanta an Gaeilge agus cumála sin an políocht ach bhhaid níos mó políocht bhí sé ag sula major sa políocht agus an sin minor sa Gaeilge ach an chud is mód an céim bhí sé sin bunithe ar an Uaireachtacht journalism and new media no journalism and digital media mar glítar ar inis hís an sin in ollscoil limní. Agus an chud smód in na céimena in ollscoil limní agus is tócha in lán ollscoil na inis timpeall na hÉireann.
Iri de chríú blin bíart dul haar leir nó bíart rud ag an dhéanú tíomhmuid in campus. An bhfuil sad, so mar hampla domsa, bhí sé don chéad semester, bhí arm co-op a dhéanú sin, just internship tá hiebre inrod go sul sin a dhéanú fa hartar sé bhí, agus iní sin bhí an Erasmus a dhéanú. No bhí an seansam an bhí mé I gcónaí chun a dhéanú. So, sa dear rinne mé cinna chun dul haar leir, le haid an internach le haid an internship, is cuimhna mé an am, bhí sé bhí tú an a dhéanamh leis an ollscoil, go bunasach CV a crothú an CV a thuirt den ollscoil, agus an sin bhí, mar hampla cúpla spots ag an ollscoil ag an gcomharsa rinne mé le Spin Southwest. Bhí cúpla spots eile nó cúpla spots eile le The Irish Independent, nó cúpla spots eile le The Irish Star. Ach, iri ma chéad bhliain san ollscoil bhí an simán sin ar seoireacht, ach taréis ma chéad bhliain bhí me tá seo cearc leir agus tam heann an céim a chréich nua is mar sin, ach ní mór an sim really a bheith ag obair sa tionscáil seo. So dúirt mé cén fá a bhéin agus is tócha tosaíonn sé seo téime a bhfuil si fan feicáil go mór sa fudcaile seo, agus sin just mise ag déanú cinse make decisions domhéin na gan bheith bortha faoi tócha cad atá gach den eile ag éirí domsa. Beidir gohfuil sé sin chun teachsús éis orintanta, d'oibre sé go maith orintanta nó arbre sé go maith ach sin cearc leir. I live by the sword, die by the sword, and you go out on your own sword, mar it's fá I mBéarla. Ach, yes, cuimhna mé an am ag swinna cin fá a bhéon an sin ag a 7:00 ar mad sin ar an mus tá an bus I Lord Tracht, tá mé chuna bheith déanaach don opair, tá mé dolas seach I Mláthlia nó I Náliamh nó Limnach, agus tá sé ag stella báistí ag dolas seach gotí whatever, the City Tribune, no, the Limerick Leader, chuna bheith scríbhú ag an nachhfuil simán ann, agus a bheith faoi strás agus ag déanúil an ibre, agus seans má nachhfuil mé chun éon airgad de hiile chomh sin, go minic bín siad seo mar unpaid internships is tócha. Cén fá a dhéanana sin, nuair atá mé an ma internship hain agrú is tócha a thuchrú rih dul, bhí an rá sin ad chud smód a roiine just rinne siad gachar leis an ollscoil, ach dúir siad má tá tú an de ceann hain a thuchrú, just caithí tú tá spáins dún gohfuil sé buinte leis an ar seoireacht, agus is féidir dul, is cum ceanát bhfuil sé. So scriblam CV a dhéanamh ar meanar, mí feabhar tá sam nach chud sa buinte leis an Gaeilge churbe ach ba sé I gan cúpla nóid tá leat le líon agam, so cai mé é seo dhéanamh níos fuite ónas go mbeidh podcrail le leat agus se agus ba níos mó Gaeilge agus se chustá leis. Ach, bhí mis an sin ar meanar mí feabhar gohid fithe ag seolam is seo díreach raibh an pandemic agus bhí ag seolamach lán CVs, lán cover letters mar fá gátain is friúile simple thurpa, just chuim as seach ar ar Google ní ChatGPT agin ag an lán cinnte go méid ChatGPT fíor úsáideach an is an rud go le seo dhéanú ach bhíarm an CV a scríb domhéin ganin caró AI nó nu mar sin agus an cover letter freisin agus bhí an bitir níos deachar bhíarm lista de a lá átain de friúil timp na thurpa, so le France 24, Deutsche Media, éon go bunasach éon Irish leabhar nó éon nuachta nó éon stáisiún radio nó éon stáisiún telefíse timp na thurpa. Mar is cuma really ar bur chuma le ag ná cin áit a rá mé an dul, bhí mé just a géirí dul a thar leir, is cúpla mí thar leir a bheith an nach méid sé go híntach. Ar cheap mis éos go méid sé cinnta agus bhí sé sa dear cinnta. So lá na Olive Press sa Spáin agus just lá nuachtain sa friúla ar nó ní rá na teanga agam le haid na tíortha seo seachas bhí beaglín Spáinis agam ag an cheap mis gur lá Spáinis agam agus an sin nar thric mé sa Spáin imiúil gohid fithe thug mé faoi teann nach raibh mór an Spáinis agam ach sin cearc go leir sin an chuí mar bhíonn sé. Ceol mé leach lán cín is cuimhlam midir carcha nó chuige ceann a cheolamach agus ní bhór mé ach gá nó beidir trí freibrarás fuair mé ceann ó átagan sa rank ar an Riviera, ceap man French Riviera san nach méid sé sin go teas ach dúir sí lom, tá man san an internship dhéanana leat, tá man san an internship po Hortstitch ach ní bheith sé ach ar feadh gábhí
agus bhí leid séhí a dhéanam. Chun mála sin fór mé freagar ó an rómh san Idal, ag dúirt si le mhil an Idála sead seans go mai sé Jackar, agus dúirt mé, tá mé lena ólam tá bígan in Spáis, bhil ceapan béidir go nóirt mé leis gra an Spáis am hana hain agus gúil mé an Idála ólam. Just ceapan le lán rudí sa saoil, má tá tú gurí rud aigen, caithidú just all agus an sin all amach is tócha. So you have to get it agus an sin to kind of figure it out. Just say yes and deal with it later is tócha. So sin an rud a bhí wein le sin ach nearbh sé sin amach agus ceolmaid ceann go áit de bhranam Metropolitan Barcelona Irislauer a héan amach. Ceapan fós tá sé Lanzaráid fós mín si de cló agraníd sa friúla gach mí. Ach cheol mé CV chocu agus níor thul mé an rud arás. Agus níos an cin fá, mar ní airna mé an rud seo le aon cholacht eile, aon Irislauer eile, aon nuachtán nó stáisiún radio eile. Ach taréis cúpla lá dúirt mé, tá mis hon an CV seo a cheolú chuicu a rís, níos an cin fá. Ach dúirt mé, cin fá nach níomh mé sin, le cin dochar. So cheol mé arás go Barcelona Metropolitan an 10 hour, so bhí gá riomhas agus beidir mar ealar sin actually fór mé freagar arás. Agus dúirt siad, tá such program ag ní program rí ach just bín ag déanamh Bígí Nibre le cúpla interns gach bliain. So beidir Thomas an glécha chuirt, níos sé sa seachtain, agus bhí assignments beag le déanamh bhí ar rud ag an scríb, agus cheol arásfa chugus dúirt siad tá sé go má, agus an sin dúirt siad tá túna an teacht an seo bhí se an oscailte an informal stócha, tá túna an teacht éon ár, tá tú géirí teacht mí metheh fearfa, tá tú géirí teacht míúil fearfa, agus an sin dúirt mé Ítach tá méid dul go Barcelona, agus bhí sé níor sé éasca ach bhí sé bhád níos éasca dumsa chun é sinna dhéanamh agus gachar dhéanamh i bhealach chéana tócha i gcompráid le beidir rudí a dhéanamh tríd an ollscoil agus rís a bheith ag immert faoi rialacha duine difriúil, agus ag immert faoi rialacha na hollscoile ní ra sé sin weim a churbe i gcónaí sa saoils maith le rud hain a dhéanamh agus na rud a dhéanamh i me stíl hain agus fiú muna aibríonn sé amach feiceis tá sé ceart leir, ar leid tá mé an lán rá. Ok, rinne mé gachrod i me bhealach hain, na me stíl hain, agus tá an rudí fólam ham. Fiú muna aibríonn rud ag an amach, bid go fólam míam rud aigen, agus an sin tá mé náit níos fearr nó tá mé i position níos fearr stócha chun gachrod i dhéanamh níos fearr an chéad ó eile. So, Arinos, Harlan pandéim, ní mo an láirt fao COVID, ní mat lein duna ag láirt fao COVID, ach bíos le dia doscail an spánsús háart ar mí metheh, so I gcónaí bhíon plansa am chun dul a háart ar an 5 lá míúil, fós iscuiblam an dáta dé lún an 5 lá míúil. Agus bíos le dia na chur an pandéim isteach ar sin, bhí mé an dul, a fiúig an am actually nuair COVID pass nó tádaigh tashaid mar bhí an spáinjas a géirí an tuairsóirt a thuirt arás agus bhí si géirí gra an tuairsóirí chun bhain sin I réit an tairí mar brahan réí economic na Spáine an tourism agus na tuairsóirí ag teachta seach. So hánig mise mar sláánna an sin an lá ar an 5 lá míúil 2020. Agus bhí man sin ar fra cúg agus seo an áit réí hostíim mis se réí le múlan na Gaeilge, mar ní raig tiléin agus ní raig déanam mór an ibre réí leis an Irislauer seo ní ra si géirí ach go méid déanam betar ó nó gá ó in an lei agus bhí an obair sách éasca ní raharm dul seach go dtí an ifig man ra mé géirí, bhí an rá am is tócha chun dhéanamh Somália, san Orasán nó chun dul go dtí an ifig sóirnta chuim is seach go dtí an ifig just show face mar ar fá bitir óháin in an seachtainach ní ra mór an daoine ann mé le COVID, so bhí an méid sin ama agam agus comála sin ar nó ní ra méid tiléin agad mar bhí sé unpaid. Dúirt siad, beidir, ceanúpla mí baim san rud ag an thuirt dit ach nar chuir sé isteachchum réí mar ní ra méid déanam mór an ibre, so ba chumlum ceafam go
Gomain ag mothú beagalín ciúntach mas rud ag raméid ag fáil nó ag tuile agad mar ní raméid chuirteach. Ní si ag éirí raméid gobar mór an just beagalín an seo an siúd. So bhí sé sin amach agus bhí neart amach an chun taistal timp na háte agus Barcelona eáil agus is tócha aithna a chur ar gcuoineachfaí ar an beagalín agad a hiile. So dúirt mé, well, anáis obvious option an ráha solar Compceartam déanú, well, ar nóid tá mé an mBéarla bhúna gach duine, beag nach gach éarnach a haglan seo go dtí an Spáin, nó fiú gach duine idirnáisiúnta, sin an rud éasca, ní éasca ach an rud nachfuil róheachar le déanú agus tá na skillna ad hána haon chuna dhéanú, ach an rud leis an mBéarla tá sé tá méid sin omíocht ag eis leis mar bí na méid sin daoine ag múna an bhéarla agus cumáil sin in mór an simime sa bhéarla a bhúnú. So dúirt mé, well, tá tean go bháin eile an cifáil nach níl mé iireacht chun é seo ó bhúna. Is cuimhnám me dearthóir beidir cúpla bliain ribh sin dúirt sé tá cara agam mún na Gaeilge agus dúirt si ghfuil sé do chreidsa an méid demands an méid éilemh bhfuil sin don Gaeilge mar a lán daoine beidir tá Gaeilge ag tastáhaithú chuna bheith ina múnsteirí sa todhchaí an éireann, ní féidir le a bheith i do búnseir bunscoile nó fiú i do búnseir meánscoile ceapam muna bhfuil an Gaeilge ad go caid an sách maith agus sa lán daoine just an ratio a gcónaí an cheist nar dearna daoine ó bíonn méid múna na Gaeilge an cheist aim níos mó na aon cheann eile sin le cin fábhfuil daoine géirí an Gaeilge ólam. nó beidir níos mó na sin cinsáis daoine a bhíon an míntuig fáil mór an micléin as seo. Leis an mBéarla tá sé éasca chun micléin lech leis an Gaeilge bheith sé deachar mar níl an méid sin daoine ag géirí an Gaeilge ólam agus bíonn mar gra sé bhád níos éasca chun micléin áil don Gaeilge ná mar bhíonn sé don mBéarla. Mar breathann sé ar an ratio, ok? Mar hampla tá milliúnaí agus milliúnaí daoine ag géirí an mBéarla a ólam. Ach, chomh mála sin tá lán daoine ag múna an mBéarla. Tá aithna agin go háirithe na éirnig a bhfuil ina gcónaí th lear, tá aithna agin go léir ar chuoine ag múna an mBéarla. Agus é déanúirt an mBéarla a bhúna, agus a chud smá acu níl siad rilí ag fáil an airgid nó tá agus níl sé bunithe ar an airgadach, níl siad bíonarthú beidir a lán orintanta a chuirteach chun fiú beagnaíon airgadáil mar níl siad ag múna an mBéarla go minic ní bhíonn tú ag tuile ach beidir €10 nó €20 in aon na hora tá sé deacair. Mar sin tá an ratio, tá méid sin micléin ad ach chomh mála sin tá an múnsteirí so tá an amíocht. Ach leis an Gaeilge fós tá neart ar nóid tá bhád níos lú daoine ag géirí an Gaeilge ólam timpeall dhaoine i gcompráid in ónáid an mBéarla. Ach tá bhád níos lú múnsteirí agus tá an ratio beagnaí níos feardat bhil a bhád níos feardat leis an Gaeilge. So dúirt mé, cén fáinna níon mé rud éigeann friúil. Thuaigh mé go aisteachtaí agus aisteachtaí me tatúigéirí ceachtain an Gaeilge a dhéanamh le múnsteir one-on-one online sin an áit is fearr. Tá aisteachtaí agus preplay námach le preplay mar níl siad go máil le múnsteirí tá aisteachtaí híntaach le múnsteirí. Just bhí ar an físeán a cheola seach mis ag láirt an Gaeilge chun taspáin scoil an Gaeilge agus an sin bhí me lá mar profile héana a chrothú, mar schedule héana a chrothú, mar phráis héana a chrothú agus an catch amháin a bhí ag eis leis dúirt aisteachtaí tá muinte chun ceapam cuaiteag fungéid a thógáil inis faoi láthair tá beag níos mó seartar 8 nó 20 ar an zórchóir ach fós níos sin róchána ar preplay bíonn sé le caracha nó 5 fungéid orintanta. So má tatú géirí cabhrú le múnsteirí Gaeilge agus tatú géirí ceachtainna dhéanamh té go aisteachtaí ná té gur preplay. So thosaigh mé sin agus ní rah sé mar fosláán aimsir churbe just beidir 5 nó 6 ceachtainna na seachtainna ach go minic nar thosaíonn tú rud éigean ar line fiú beidir churann tú rud éigean le fáil ar eBay nó churann tú post ar Reddit just mar eall go mí na méid sin postacha hús an sin ní aon tú aon replies nó aon rud agus bhí mé gur ach seans má ghfuil mé just chun an profile seo a chrothú agus ní mé chun é úsáid a churbe ach buíos le dia go leisce. Tíh siad a cúpla lá, bhí cúpla freigra am hána hain
agus cúpla duine gra an bhfuil an ceacht dhéanamh an tíir seachtainna seo, bhí mis mar an tain múnsóir aitáí sásta chun ceachtainna dhéanamh an tíir seachtainna, agus sin an rud is tócha leis an gnó ag tús, nar tá tú tosúach le rud aigen, níor an mis roiá mar bhúnstúir Gaeilge, níor méid cruthú content nar nut ag an am just ag múna one-on-one líana Zoom Google Meet. So táirt níos bhead agus dócha sin an rud bhí mis an ceachtainna dhéanamh ag an tíir seachtainna, bhí sásta chun obair beagnaín an tíir seachtainna an damhnach ar leid. Sa mar eala sin bhí níos agam agus bhí man agus sin an cí ceap an bidir gníon mé ní mé gra gur big businessman mis sé churbe nó gra mé an ráthúil ar go dtí an pointe seo ach beidir láig an sin mé podcréile ar building cóla atá am le daoine ag smuoine faoi beidir a go nó hain a hosú nó rud aigen a dhéanú cosú leis an rud atá ar siúil amsa faoi láthair. Ach bhí níos agam agus bhí cúpla amachléin agam agus an sin thart ar mí an nullag nar bhí mé ag críicnú an internship hall an sin a mar slóna stopme. So bhí sé just beidir 5 nó 6 nó 7 fiú geachtainna na seachtainna chun fiú le €100 sa chuige a thuirteteach gach seachtain chun carolamm. Níor mé gur a bheith an sin an lár fad ag mun na Gaeilge agus stop mé agus cheap me sé an ná ní mé chun ceacht Gaeilge eile a bhúna email seansma. So fast forward at sin blian amháin rinne mé an Erasmus i Pamplona an sin chuí mé ras chun na bhblin dhearnach a dhéanamh san óscoil in Éireann. Agus cúpla mí rih a chríicní mé an óscoil in Éireann, bhog mé ras go Barcelona chun an cúpla mí dhearnach a dhéanamh an sin. Agus dúirt mé a rís cosúla gachtainna chu mé beagnaín airgid a heile níl tá cúpla mí lágam sa bhainc so ní chaithí mé a bheith déanamh post láimsrithe. Dí seo fós tá méid déanamh staidtíir ar an uairseoirt tá cúpla mí fáca caithí mé an FYP Final Year Project a dhéanamh san ní mé gurí a rís a bheith déanamh 10 nó 5 a dhéanamh an 9 seachtainna ní churbe ach chusí mé rís ar aitáí bhí an profile fós an agus actually bhí an ceapan profile nua a chruthú ach rénas scéil friúil níos sé tábhachtach agus hartar mí mórta so hosí mé sin hartar mí anar i déanú ceachtainna agus bhí mé buint tanmhas agus hartar mí mórta mí aibreán bhí níos mó micléin am agus tuirt mé hold tá mé ná actually beidir ar nó bhí mé mo choní sa Spáin tá mé fósanis tá Spáin a bhád ní sira ná éire comála sin bhí Barcelona go ná bhád ní sira agus sí mé explain wow má tá mis sin an fiú le birch nó tror amachléin eile á an seo agus beidir chuann mé má freiis sús le €2 nó €3 ba mé an puslán aimsire a dhéanamh as seo. Ní bhaid an targad ítach ach ba sé is tócha go leor airgids chun a bheith i choíonn seo agus an fannacht an seo agus man bhfuil aon rud eile teachteach ba man an fannachta seo don saoire beidir fa blian nó go eile mar bhí mé smuoine bheith an ní mé géirí ri dorás gohéann tá mé géirí blian nó cho a chathú an seo sa Spáin taréis na hoscoile. So nach mé sé go deas just a bheith fannacht an seo agus airgad a hiileigh déana rud aigen a nílam so thu méid taistal timp na Europa sais intrail trip I mé methimh miúil I mlín ar an bhlín sin agus nar hála mé ras dúirt mé tá mé an burt na tror macléin a thógáil nó túsa chur le beidir ceatainna le burt na tror macléin eile agus an sin bhí méid tiiled an chéadúir sais pá lá aimsrithe nó mo chóhann pá chun fannacht a Barcelona agus fiú taréis na savings nar bhí siad san imithe fós bhí man an fannacht an sin agus cíasa íoch agus mar sinse dúirt mé hinnta agus mé comhsásta ag an just bheith déanam rud hain thar leir níor a clú agan le cad bhfuil mé an déanamh sa taucií an bhfuil mé an dul as go héann níor méid smuoineh faoi fiú ag an tríhí an séhí céáis rud a bhaid ar siúil agam nó tá a bhí me just ag buint tanamh as is tócha bheith mo choní thar leir a rís ag déanam rud hain ag tuile airgid le bheith schedule hain réalaí a rís ag múna na Gaeilge ag déanam rud aigen a heitníon go mórlam agus is sin arás ar fá 5 nó 6 agus gona ag dear gábhils fé dúirt mé tá fáib agam an seo mar hampla tá mis seo an dul ras
go héireann don nulg, agus ní bhaid mé gobar ar freitheart ar dead lá. Cos le lán daoine idir an dair lá faid go dtí beidir an chéad lá nó dair lá meanar, ní bhaid mé gobar ar churbe agus tá mission tuile €0 and 0 cents i ré a lá me sin, mar ar nóid mátá Thosaigh Ceadaoin go háirithe mátá tú féin hostíthe ní tú chun éon airge dáil mana bhfuil tú ag Ceadaoin so má thógan tusa seachtain sir leichen sira nó fiú níos measa má tá tusa sin ar feadh cúpla seachtain nó má tharlaíonn rud éigen is caiithú dul áitcint agus ní féidir leat obair, well, níl tú chun tada a thuileagus tá sé sin beaganaíon Dan séir ceach leir fe cúg bhí sé bhí directoréis an hoscoil agus tá tú buint taitnamh is Barcelona chuil rodile ach ag buint sé an caiithú rud éigen is tócha a dhéanamh bhfuil beagnaí níos sábháilsa ó thaobh airgidte. Agus dúirt mé, cósa. Peartm cósa dúirt duine ag an lom cara Olanach, actually Dutch friends in Barcelona. Cífáil nach níon tú tá tún an flashcards a dhéanamh ar lína nó cósa dhéanamh na rud éigen mar sin. Dúirt mé na mhic sé sin deastal le mo chara agus mo chumráidí trí mo housemate Sasnach a bhí am choní le me an am bhí sesin ag gobar ag fós tá sesin a gobar mar videographer ní sin i mBéarla cad é mBéarla videographer sin an filmnú atá ar videographer so déanamh físeánaí le daoine char sé go mór lomsa chun é seo dhéanamh agus fiú an tanam learnirishonline tháinig sesin sús leis an anam sin bhí mis sé géirí easy Gaeilge a chur ar ach dúirt sé nó caiithú Irish a chur seach agus caiithú rud éigen le anam fear simplí a chur ar mar muíon tú é sin ní bhaid is ag daoine cad atá gceist leis agus a lán daoine ag déanamh iirecht an Gaeilge ólam fiú go háirithe na daoine beidir nachhfuil éireannach ní bhaid is acu cad atá gceist le Gaeilge an focail sin i bhád is fearr muna bhfuil an domain name Sais tócha hána héine learnirishonline agus mBéarla sin an tanam atá agus a bhaid go ar an brand seo agus ar an ghnó seo. So rinne mé an cósa agus bhí an chósa sin críne i mí fearra 2023 agus tuirt mé well caiithí mé agus seo really long story short tá bhíonach leabhar déanta agam agus fós níl learnirishonline crothe agam sa really so tá sam gur scéalada é seo sean go mbeidh sé beagnaí níos mó ná leabhar ach sin cearc go leor podcaile níos fuide tíomh an tachtan seo. So an sin le thug mé fi dear bhfuil caiithí mé an cósa seo a chur áitcint agus is tócha arís maidir leis an téime sin ag déanam rud hain agus gáilna bheith géirí immert faoi rialacha duine ag an eile dúirt duine ag lom well caiithú é chur ar Udemy sin an áit a bhíon gach duine ag chur cuasaí difriúlagus an sin thuaim ag Udemy agus dúirt sé bín muinte ag tógáil níl sam 5 fan géad sin chósa nó tá muinte an price de chósa a ahrú má tá muid géirí cosú le lán rudí ar lín agus bhí mé no, tá mis seo just chun mar rud héine dhéanamh, tá mis seo bhád ní sásta just chun na lán obair a lán ibre a chuirteach agus má website má sívidgelín héin a churthú agus an sin an chósa a chur an sin agus man éibrinn sé amach a ríis feiceis an sin tá mé an dulga Udemy agus é chur ar Udemy ach caiith mé é rialú ar éos so chroithí mé website sívidgelín agus thug mé fidear caiith mé anam a chur seo so learnirishonline mar dúirt mar chara Sasnach lom agus nar bhí an sívidgelín déanta agus an cósan sin agus thosaigh mé déanamh beagnaín chur chun cín beagnaín promotion comála sin bhí méid soin bhfuil tá platform agam an seonis tá profile agam agus ní mé an just cósa a chur an sin agus tá eile caiithí mé is dócha beagnaín attention beagnaín ords a tharint don chósta seo so beidir an dhéananig mé rud éigen difriúil cin fáil tá an tanam agam inis tá logo agam cin fáil nach chuir mé rud éigen ar YouTube agus i ri an físeán an sin ar YouTube tá mé an rá má heitníon an físeán seo leat tá cuasa agin hall ar learnirishonline.com agus mar sinse agus is tócha thosaigh sé an sin ní mé chun leabhart faoi gach seo tá déanta agin go dtí seo agus gach físeán agus gach podcréile a chusaigh mé ag déanamh cúpla físeán an YouTube fóstá an físeán sin sús ar YouTube dar bhhanam top 10 most common mistakes I see as an Irish teacher níos ar rá
ach tá sé ceart lóragus tá ar gachtainna tosaigháte ag níl sé chomh ar chomhdonna go leisceil mar lán fi seanna eile atá déanta agam mar YouTube agus fi sin mí mórta gáhas fé trí, mí ebran gáhas fé trí Tam gafa fós agus bhí mé I gcónaí ri le 10 mlína nús gafa leis na podgrailtaí, Dúirt mé nach méid sé go deas an podgraile dhéanamh as gohfuil go rís gan a bheith buinte léon rud eile nó gan a bheith buinte léon cholacht eile nó just mar rud héana dhéanamh agus labhairt fao mar rud héin gach seachtain gan éon sponsors a grá caiitú labhairt fao seo, caiitú labhairt fao sin agus dúirt mé Ok, le a lán sem a bhicléin mar bhí mé fós agus tá mé fós sa le tá neohann ag déanú cúpla ceacht le micléin sa friúla agus bhí si de gcónaí grálam tá si go deachar chun an Gaeilge hiiscint tá mé géirí éisteacht le radio an Gaeltachta nó podgrailtaí ar friúla nó TG cethir ach go háirí le country dúchas tá sé cho deachar chun iad a hiiscint agus dúirt mé cin fáil nach níon mé podgraile níos simplí ar nóid tá tú géisteach leis an legan omláin in is ach tá an legan níos simplí agus san is an legan bhád níos simplí an sin cúpla rud ar Instagram an sin rinne mé cuasan nua agus sa léon go nó just pís le písa chrothí mé é beagnaí níos mó agus níos mó. So, sin á chuí a thosaigh learnirishonline san an áit san bhfuil muid sin is. Ní bhíon méid déanana mór an ceacht le hell nábí I dagháilm a chur ceistar man féidirlumm ceachtaí an leat mar sléhann seo. Ní mé géirí níos mó ceachtainna I dhéanamh fós tá cúpla maclainn thart ar seair nó seachtar maclainn agam na miclainn céanna a bhí agam 2 bliain ó hin, 3 bliain ó hin. Nuair thosaigh mé learnirishonline fiú rih a thosaigh mé learnirishonline nuair a bhí méid déanamh ceacht an bháin agus gan éon rud eile a dhéanamh tá siad san fóslam agus ní mé chun ceachtainna stopú lo go dtí an pointe dear an siad san, ok, tá mé ceart leir inis ní mé géirí níos mó ceachtainna a dhéanamh ach na leihann de seo chuid is mó sa mo chuid ibre bíonn sé rudaigh sa le Gaeilge Weekly content ar an Patreon membership patreon.com/learnirishonline cuasaí nua ar learnirishonline.com fiánaí le Instagram, YouTube agus TikTok rifost daoine de friúil ag smaoinmh faoi beidir chósa a ceannach agus mar sinide. So beidir an rud déarnach ceartam ará má tá tú ag smaoinmh ceapan sna leihann de seo beidir grá sé I gcónaí mar seach sna leihann de seo tá lán daoine agus ní léon riadí chuí deas an é seo rá as Gaeilge ach in mBéarla a lot of people write themselves out of the story ceapan mar tá si géirí rud éigean na dhéanamh agus fiú bín mis ag láirt le daoine fi seo agus a gcónaí bí méid déanamh iirecht mulla a thuirt dómh chun a rud haon a dhéanú nó beidir a bust a ágáil agus go nó haon a chrothú nó fiú dul a th lear chun a bheith ina gcónaí th lear nó just rud ag an nua a dhéanú agus I gcónaí just bín is maith le daoine agus ní méid tuairteach nó agrá bhfuil mission níos fearr nó den eile ní a churbe déanana mis é seo an tamar fad le rudí eile I héal ach bín daoine ag teach sús le leiscéalana an tamar fad bín siad agrá well bhrálam an gnó seo a thosaigh ach sure ní léon seans bhfuil mé chun airgad a thuile as agus tá mé le tá trilliúnaí agus trilliúnaí de dollar agus euro sa domhan ní chaithí tú a cúpla míle in na mísa really a thuile chun an gnó a bheith ad agus chun a bheith markdal tá tú an airgad a thuile is cuma agus tá méid sin daoine le simime de friúla timp an domhan is cuma mas rud fíor níos atá gceist is cuma mas rud atá beidir clú agus cáléir is cuma cinsáis rud bhfuil tú géirí déanú cinnta go bhfuil tú an airgad a thuile just caiith tú fáil amach cad éon chuos fearr chun é sin dhéanamh caiith tú plán a scríbh amach. Agus actually nar ceapan lá daoine just tá sé níos éasca dómh rá ní féidlam nó ní sé sin chun oibre amach agus an sin I gceann 10 mbliain a 5 bliain tá an rá bhfuil ní rá sé sin chun oibre amach ar aonos. In áit tá agléir ar chuoine é dhéanú agus beidir ní oibríonn sé amach agus an sin beis de gra ní mohí me go má agus an is tá fust cailságam agus ní féidlam an pu sin á réisteach. Ní le sé le bhád ad, kickoff bránach a bheith sé chun a bheith smaoinú siar gan 5 bliain tro a bliain a gra. Bhíon smaoine sin agamach ní arna mé. Agus bhí mé rilé géirí a dhéanamh. Téine iirecht agus ríis tá daoine ar rá ach ní féidlam mar
Níime chun airgad de hiile as, well, is féidir leat just caiú plan a scríbhach, labhairt le daoine ar friúla. Labhairt daoine, okay, tá plan seagam in smaoinemh le an bhfuil chuí chun airgad a dhéanamh as seo. Labhairt le cúgur deithnar ba cúpla smaoine bhíonach ag daoine ar friúla. Fiú daoine nach bhfuil a gobar sa tionscáil sin in that industry, in that field. Agus sé go ChatGPT. Tá an smaoinemh seo agam le haid tá mé géirí a bheith gobar sa tionscáil seach ní mé cinsaí nó chalaon chuos fear chun tosú bíad agháil a daoine ag gobar sa tionscáil sin. Chur cheistar ChatGPT agus tuairtí sé plan dit chun é a hosú ar a leid. Agus nuair hostaíonn tú, fiú tá client a bháinad, agus tá maclainn a bháinad nó customer a bháinad. Well, má tá customer a bháinad, tá tú an bertsáil, má tá bertsad, tá tú an carráil, tá tú an uchtarráil, agus an sin ar tá ní smógus, ní smó baitú ag teile, pá lá naimsegus, baitú ceach lórigs, bait de gó Nisam ba sé tá ba tú in an é sin a dhéanú mar de fós lá naimseú, nó beidir níimiid ag láirt fao postan, tá ag láirt fao leat marathon dhéanú nó marathon dhéanú ní féidir le mar well, tá tú an kilometr a ré inneo. Ba tú an 2 kilometr a ré ag gceanúpla seachtain. An sin 3 kilometr cheire agus a lá rudí tá sé cosú leis an Gaeilgeolalam. Ceapan daoine go sé chasta, ní sé chasta, tá sé simplí ach ní sé éasca. Tá sé simplí má tá bhí géirí mar hampla an leat marathon dhéanú. Tá simplí gad begeartid séanú, well, caiitú beidir dug sin doctor agus an physioir dús an cúpla fáib a sortal amach man tá fáib an ad le beidir le a chorp, le a glún mar hampla. Ach tar sé sin just caiitú ré, beidir 2 ór ná na seachtainna agus gach ór a hin tú ag ré caiitú pís níos fuide a dhéanam. Sin é, níos éasca a churbe, tá sé 8 dechar. Ach tá sé simple agus cumála sin ar sin tú síos agus actually bíonn tú ag smaoinemh trades. Ok, caiim é seo agus é seo a dhéanam chun mar hampla nó fust ágáil sin just sampla simplí ní mé rá go gáid gach duine nó go gceart le gach duine beidir bust ágáil ach má sin tú síos agus déan tú plán agus tá muíonn an a taine. Well, tá sean sínta gad, agus beceartid ar a laiad é ar chríliú, agus fiú man áibrenn sé amach, feicis, tá sé ceart glóid, tá tú an dul rás go post ag an eile, tá tú an iireachta dhéanamh ríis, agus bei rudaí fólmhead, a ceap man rud is brownie, agus tá sam go lá clichés an seo, an rud is brownie sa saoil, sin nar bhíonn tú ag féich an siar, níl tú an tada dhéanamh faoi, mar, yesterday's history, ní féidir leat aon rud a athrú atá tarlaithe hala hain, agus tá tú grá, cin fá nach nearna mé an rud sin, nó cin fá nach rá bíganí níos mó muína ad ar agamon é sin a dhéanamh. So, nís am agus lá daoine, tá sí lá sásta chun just a bheith gobar le duine ag an eile, a bheith gobar le cólacht, ag múnú scóil mar hampla in áit bheith múna ar lína, privately, nó inad mar sin. So ní mé grá, ok, seo le gachtainna agus, tá sam mórnta bín sé Bíganín bearánach chun éisteacht le duine ag rá, you can be an entrepreneur, you can do this, you can do that. Beidir tá daoine agus ní siad a géiréis sin dhéanamh agus tá siad bhád ní sásta leis an situation atá acu a is agus sin ionach ach tá sé bránach nar chluisim faoi réine atá beidir tá si géirí an rud céine ó an mis ag déanú. Beidir ní ag múna na Gaeilge ach déanana rud ag an eile ar lína ag déanana rud ag an eile dómhhéin a bheith ina gcónaí th lear, agus tá sé le tatmanna dhéanamh, caiitú síos, caiitú planning dhéanamh, agus caiitú na thuirnta a chursteach, má tatú géirí an Gaeilgeolalam, caiitú na thuirnta a chursteach, caiitú bheith gobar agus baitú ná é dhéanamh pís le písa ach ar nas ní mé géirí rilí leabhart níos mó. Faoi sin, tásúlam gur bhain sibh as an bud creile, guys tásúlam go bhfuil is a go bhanis cin chuí ó bhfuilmuid snáit sin bhfuilmuid le learn Irish online agus just bhí mé ag smaoinemh faoi sin le cúpla lá nús mar tá mé mar luí mé an tatan scatsa ag ceannach mic nua agus laptop nua agus ag déanamh lán rudí de friúla le haid a chuid eile den bhliain an seo ar learn Irish online agus bhí mé ag smaoinemh jeez nach chuil sé cracailte ciceál fada ó bhfuil mé inis ó nuair thosaigh mé 2 bhliain nó 2 bhliain go le ó hin agus well bíon nach 2 bliain ó hin le múna na Gaeilge. So yeah, míle buchas as an takeíocht, tá an seo marall ar an takeíocht atá léirithe agamhse domsa agus de learn Irish online agus neart rudí eile le teacht.
Míle buchas as bheith géisteach leis an budcréile le roimh libh an Seachtain seogan episód iwwer an 96 an sin slán agus bannacht.